тӀекхетаро. НаӀ са а хьажош. Вай да, дегӀаро некъан билла. Вай деши чу иштта а бохуш, хьан хӀунда даӀ са а ерзо. Хьая. Иштта хьуьнан ю. Иштта хьуьнан ю, ма дика ю. Липовый мёд доккхуш йолу хьуьнан ю, и богатый Ӏал нахарий а догӀун эцна эцаш. Арала нах баха вахойша. Бежнаш лелда аьтту бу кхузахь. Короче, бежнаш дӀахӀоьций баттахь цкъа гучудовла кхоьруш. Иштта дезаш ду кхоьруш. Ну, алссам медицини, витамин йолу кхуза бецис. ХӀара керла бу, буй Ӏадла? Ю. Курортный меттигаш ю, хьала мел волу. Шовданаш ду кхузахь. Иштта хьала мел волу. Хьуьнаш, шайг, разный хьуьнаш ю. Кхуза дан а доцуш, дуьненан даам, даамал а шадерг. Беркате шовданаш ду. Шовданаш, хьешаш, къораш, хьаьмчаш, черешнеш, баьллаш. УьстагӀ. Хьонк, мёд, и накхарий ду хьалле. Цига ду и? А? Ну, чу хийцера меттиг. Нахари ана ишлеташ лазима. Нахари ду цадик. Хьал долу дийзи? Хьал долу, дийзи, я. Вобен тибачка. Та ин цӀан динар меттиг хьал вай цхьан даьхкачна къугӀа дару на шадерг. Сация, ама дюкъа йина лета. Жубил.